Y barka pʋʋsɩ lame tɩ yaa wakat ning yãmb sẽn da gũudã Savan TV la wotone d kibã ne moora wakat le taame tɩ na n dɩk n taas yãmba t'a zuraada n na n yɩ wotone MPP parti wã maana sã ne tigsga ne t'a biisã wogd ka ne Kadio province sã ne wala b sẽn wõnd assemblée générale a yɩ wakato MPP parti wã taoosb Alassane Bala Sakande b sẽn wilg bala t'a rok sã n na n loola bas naama wa kẽer sẽn kota bũmb pa wilgdi tɩ tãnsoab n soodsa na n saab tõnd tẽngã rẽnd b kota t'a biisã ba tɩ b kell yãna wa ned a yembre tɩ naama kell yãnsa wila y na n wʋlka kaseto n taas yãmba d kibɛ pʋgẽ. Tõnd kibɛ pʋgẽ na n tala taamba kẽng arrondissement 11 wogdɔ kaane nen-buiidã sẽn be yam tẽngã non luti wã yɩ-rũndã yibeoogã pagba n tog n yɩɩda tɩ bala b sũ-sãamsã b rat n yik b lame b sẽn be zĩig ninga ne n pãnga rẽnd b ningda mɛɛra taale la b kot n bala yel tɩ m tõog n paame sã n pa rẽ na n yɩ toogo ne nen-buiidã y na wa vẽneg yẽme n taas yãmba tõnd kibɛ pʋgẽ. Rẽnd le pʋʋsɩ la barka zĩ-kãngã moasã la na n wegsd kibã zuraado n taas yãmba tɩ nan tala taaba n kẽng tɩrga yam tẽnga non luti wã yaa arrondissement piila a yembrã pʋgẽ wogdg kaane wilg tɩ rũndã yibeoogã zãma sõor yɩ wʋsgo sẽn yi woto n na n zẽgs koeesã wilg b sũ-pa-noanga yaa b sẽn dat n yik b sẽn be non loti ning pʋgẽ wã tɩ bale zĩigã b wilg n ba tɩ me rikame n kõ ned a to t'a rat n tʋme a lekol tʋʋmde bãmba yaool n pa tar sẽn kẽed zĩig ninga rẽnd kɩtame tɩ b na n tõog n zẽg koees rũndã yibeoogã n sõoge mɛɛra nug woto la b kose tao dãmbã tõog n kẽes b toogo tɩ sã n pa rẽ yaa nimbãaneg n kõba tɩ b na n taga Daooda yam yoos sẽn maan kasetã y na n kelg b lame. Yam tẽng ya wogdg arrondissement piila yembrã pʋga a nin-buiidã yɩ ne saase la vuga sãnda yaa gʋls n buud tao-toaya la b gʋls yaa n zẽgsd n wilgd n bala tɩ ad bãmba rata b zĩisã ad yaa meri wã la b kẽng n tʋg n yãls wotone n na n wilg b sũ-pa-noangã d kelg kẽn-kẽndbã ne-yɛngã a Asami Il Buudo. Kĩndã sẽn wa n lub n kell bɛkã n wa n ket b ket beene wã ma sãn wa b na n tolg n wa luba zãng fas yaa rẽ n ket tɩ pagbã ne tõnd naag taab n yii beoogã n na n wa n kosd meerã tɩ yẽ yaa tõnd saka responsablã bɩ a sõng tõndo n kõ tõnd sebre tɩ yetɩ tõnd tɩ zĩnd masã tɩ ned ka na n le wa lube tõnd na n paam seb kãnga tõnd mim tɩ meerã malga tõnd yellã yaa rẽ n wa ne tõnd yik yibeoogã pĩnnã n wat kaane n na wa zakd koɛɛg ne meerã n paam sebd ninga tõnd me n na n kẽng n tɩ zĩndi tɩ problɛm da wa be beoogo bɩ ra yɩta tɩ meerã yet yẽ ka mi tiire bala n wa luba tõnd meng baoola la ne yibeoogã pĩntã wa la a yeela nin-buiidã zãng fãa tɩ yaa sɩda masĩndãmbã waoongã yẽ ka bãng tiire. Sã ne Asami Il Buudo ad b wilg n ba tɩ ad yaa ling n ne bãmba tɩ nin-sõngã wa rat n tus bãmba rotã n lubi bala meerã tol n yiisa neb mengã tɩ b wa mage n mik tɩ bãmba rotã pa be ned zĩigẽ ye. Meerã meng yaool n yia pʋleerame ka tɩ b wa yãk école la territoire yet tɩ tõnd neng wã tõnd ka be pʋgẽ leb yaa gouvernement n maan nin-buiid ning sẽn gũbg école la re-sãama tɩ kẽerã t'a tus piig sɛba tus pisi sẽn yao sɛba n sõm n paam parcelle tɩ gouvernement nan a yet tɩ lotiimã wã yaasame lotiimã ka be tɩ ned a to tẽ n kẽng zu-tiim wã tɩ b kõ sɛb tɩ b wa lub neb ninga rotã ne piig nu la a tãab rot la a yet tɩ b wa luba na n lubame tɩ b yik ne pagba lɛɛr kãngã n tɩ gãan yɛɛne. Ad sã ne a Gɛratu Kɔmpaoore ad yaa arrondissement piila yembrã meerã Ibrahim Maare la bãmba tʋg n teesd nug n tʋg n yɩɩda bala yella sẽn sɩnga ad a woglame tɩ meerã pa zẽkd koɛɛga n na n welg bãmba yella ye. Yʋʋm pisi la tãab la woto tõnd sẽn be be Emile école la soaba a yʋla Emile Il Buudo a wa n yikame n yet tɩ rata zĩiga n paasa école la zĩig kõ wa n da n kẽ n be be yʋʋm pisi la tãab rũnnã tɩ b wa yik n dat n dega a yãmba la b ree vɩʋʋga ye la tõnd n yɛs wotone wã tõnd waa meerã nengẽ tõnd datame tɩ meerã yi n kõ tõnd koɛɛga tõnd yel-kãngã pʋgẽ tɩ tõnd n zĩ beene wã a vɔt n wa n tɩ kẽng neb ninga fãa tõnd sakrame tõnd pʋgdame tõnd võtdame la tõnd vɔta tõnd ka vɔta Emile ye tõnd vɔta meerã meerã meng zekda ka rag n wa tõnd dotẽ wã n wa tõnd sõs ne tõndo tõnd vɔta lame a sɩd kẽeme a yɛla manegame bõe yĩnga tɩ yɛla wa tar tõnd dũnã rũnã tɩ meerã ka tõnd kõ tõnd koɛɛgã yaare n sɛ tɩ masĩnã na wa n wa kẽ sẽn kɛɛre n na n lub rotã. N da na n kʋ pag ne bi-roogã pʋga. Tõnd sũurã ka noom ye la tõnd n wa rũnnã wã, tõnd datame tɩ mɛɛda yi n kõ tõnd koɛɛga tɩ tõnd bãnge d yɛla no-gãaga. A tõnd sẽn wa n yɩ tɩ zĩigẽ wã, ad yaa nin-buiidã sõora sɩd paasdame n zẽgsd koees bal n wilgdẽ tɩ ad b sũur pa noome ne tʋʋm la ninga sẽn dat n tʋm yam tẽngã wogdg arrondissement 101 pʋgã. Arrondissement yooba pʋga la na n tall taab n kẽnge boonam sakẽ wã n wilgba tɩ boonam yaara sẽn be beene wã yaara taoor dãmba maanda bool le n boond nin-buiida tɩ b tõog leb n wa kẽ raagã pʋgẽ tɩ b tʋme tɩ ba le zĩ vɩɩda kɩta wotone. Yaa sẽn tũ ne b sẽn maan ne tʋʋmd rũndã yibeoogã n yaa wala yʋlgem tʋʋmde n na n nedg raag la b kell n na n dɩke boola wotone n ta zĩigã pʋgẽ. B wilgame tɩ sã n na n gɩ boonam yaara takem taki n da be tɩ yella be sari tao dũnda rũnnã la pa gɩdg tɩ lɛbdba lebg n tõog n wa tɩ b na n taaba tɩ raagã paam roobo sõm-sõmbo. Abdulaye Kinda la tõnd kaseta soaba. Boog naam sẽn be arrondissement 7 wogdg pʋgẽ kaane raag biisã yiime n nag taaba tɩ yaa sagda piisgo la yõobo yaa sẽn na yɩl n tõoge tɩ b raagã lebg yelgemde. A Salmata Yabre sẽn yaa raagã pagb na-pʋgdga gomda ne tõndo. Yaa tõnd raagã la tõnd dat n yɩlge ne bala zãn vɩɩdã yĩnga sagda yaa wʋsgo yaa rẽ yĩng tɩ dat n tigs sagda zĩiga ye n yõ la d bao sɛrɛt rãmb tɩ bʋke. La sẽn na yɩl tɩ zĩ vɩɩdã sẽn be raagã pʋgã kolg weoogo b kosame tɩ lɛɛbdbã lebg n wa me la bas b yaɩsã tɩ raagã pa na n yik ye. Tɩ modg n wa me tɩ raagã ka na n yik ye. Tõnd yẽ sɛba tɩ n wilg tɩ zĩigã yaa raaga. Donc tõnd sẽn yẽ sɛb n wilg tɩ zĩigã yaa raaga, tõnd me tara tẽebo. Tõnd kẽnga justice. Juge me yeelame a yaa toogo neb wa rɩk zĩigã n kõ nin-yɛnga. Donc kɩtame tɩ sɛbã na kɩ bee be nanda tõnd na pa tar vẽnegr sẽn yɩɩd bũmb sẽn yɩɩd wotone n na ne. B le zẽka bool n taas raagã lɛɛbdba tɩ ned fãa sã n tõog n kãaga sagdo bʋ b tɩ ning zĩig ninga sagda sẽn segd n vik zĩig ninga. Bog vɩʋʋgo n be tɩ b kẽnd n lobda. Donc tɩ m kot ninkãm fãa tɩ a sã n na n piise bɩ a bao yolgo n suiida sagdã sãn ta zaabre bɩ baa sã n pa tõe tɩ lobe bɩ a tʋm biiga tɩ b tɩ vik beene tɩ bala yɩlgem na a sõngdame. D kosg ne mairie wã yẽ d sã n paam tɩ b wa kõd baka tɩ d ning d sagdã noomd lame. La wilgame tɩ yaa 1982 wã yʋʋmde sẽn kẽed ne lotissement wã b sẽn na n maana la b wĩneg tɩ zĩig ning bog-naam raagã sẽn bee wã a na n yee raagã. Yaa rẽ loogr poore la ned a yen wa n wĩneg sɛba tɩ zĩigã yaa bãmba n so. Tɩ lɛɛbdbã naagd taaba n zẽkd bool n tees tẽngã taoor dẽmba tɩ b ges tɩ lotissement sẽn da tɩʋs bũmb ninga a paam pidsgu. Yaa zãma kõn bãng n sõd n be raagẽ wã tõnd da pagba tõnd kudgda taoor dãmbã kãn-tɩɩga tɩ b zoe wẽnde la b zoed nimbãanega. Bala yaa neb ka tɛk n be ka pʋg-kõb bee ka pʋg yẽes bee ka nin-kẽems me bee ka yaa na bao n kõb noorã. Tõnd da pagbã tõnd nengẽ wã d yaooda kam ekɔl dãmba nina me n be raagã pʋka tãnke tɩ yẽ sã n ka wa raagã a pa tara sẽn na n maan ye. Rãnd mam bõosda taoor dãmbã tɩ b zoe wẽnd la b yɩ tẽeg tɩrg rãmba n zoed nimbãanega la b leokd kosgã n malg n kõdo kẽ ne raagã wɛɛngẽ. D be pãn-dãmbã nugẽ n yõkd b sɛɛga yaa yong tɩ yaa wĩntoogo bɩ b sõngdo yaa meere wã so nin-buiidã la b so zĩisã kotame tɩ meer sulg n gese tɩ zĩigã yẽ tõnd tara sɩra sɛba zug tɩ yaa raaga. Donc sẽn yaa meere soa zĩigã la a soa nin-buiidã tõnd datame tɩ b tõog n yãa tõndo tʋm-tʋʋm sõngo. La rũnd kãngã yella bɩ a justice taoore tɩ b kotẽ tɩ ned ning sẽn wĩneg tɩ zĩigã yaa bãmba n so wã bɩ a tõog n wĩneg ned ning sẽn kõ bãmba zĩigã tɩ justice rẽmb n paam n welg yellã. Salle de banque waga 2000 la nan tal taaba n kẽng n tɩ wilg tɩ président Thomas Sankara ne pʋʋr nan bãmb 13 kʋʋba booda ket n kẽngda taoore rũnnã yaa ned yeb sẽn ning taal b sẽn da pa paam n kelge la bool yã n na n tõog n kelg tɩ yaa sodaaga sẽn moon tɩ colonel la n dɩk b vʋʋsem rẽnd yaa colonel Tibo Ouedraogo la b sẽn bool n na n kelge n tõog n paam kaseta sã ne bʋʋd kãngã pʋgẽ rẽnd sã na n ges tʋʋmdã nin-kãngã soaba yella wakato yaa bãmb n da yaa sodaag ninsi n zao moteer sã n zabdã wã tɩ b boond ne escadron motorisé commando rẽnd b tõog men kõb kaseta rũndã daarã Stéphane Sanou maana kaseto Amidou Zango na n vẽnega tõndo. A ned ning sẽn wa n yãnesa bʋ-kaoodbã taoor dũnda wã yaa tɩɩbã Wedraoogo tɩ bãmb yaa colonel le sẽn dɩk b vʋʋsem la sã n ne tɩ Sankar Kʋba 1987 yʋʋmde tɩ bãmb ra yaa sous-lieutenant n be b sẽn boond tɩ escadron motocycliste commando wã zĩigẽ. Nin-kãngã soaba b ra sõm n da kolgã yã zʋʋs rãmbã taoor sẽn kaoose la mikame tɩ nin-kãngã soab ra pa tar laafɩ yaa rẽ n ket tɩ yaa rũndã la bãmb na n yaool n na n wa kolge sãn pa rẽ sẽn da kelgd rũndã wã yaa neb ninsi b sẽn pa tolg n wilg tɩ b nug bɩ Tʋma Sankar Kʋba pʋgẽ la b mi yɛl wʋsg b sẽn tõe n togse tɩ vẽenem kẽ sẽn kell ne Tʋma Sankar Kʋba wɛɛng b sẽn boond tɩ témoin rãmbã. Dẽnd yaa nin-kãngã soab sẽn da pa kɩgemdã la bãmb sẽn yaool n lebge rũndã daarã n na n wa yãnes bʋ-kaoodbã taoorã n togse. A wĩnga n bal tɩ taalg ning b sẽn taan bãmba ayo bãmb nug pa bɩ Tʋma Sankar Kʋba pʋga bãmb pa bãnga Tʋma Sankar Kʋba menga a soglgã sẽn n yɩ neng ning ye. A wĩngame tɩ sã ne bãmb sẽn na wa bãng tɩ zu-loees sẽn be bãmb da bee mens des officiers sodaasã zakẽ wã yaa beene la bãmb na n wʋm bugraadã rãamde zaabr wakat naasã sasa rat tɩ 16 heures. Dẽnd bãmb sẽn wʋm bugraadã rãamdã bãmb yamã kõ bãmb tɩ bãmb yiki n kẽng Conseil de l'Entente n tɩ gese yaa bõe n be beene la bãmb sẽn yik n kẽnga bãmb sẽn tɩg n taa gendarmerie national le a wĩnga bãmb tɩ pa tõe n kẽng beene ye tɩ bãmb na n lebge kẽng messe des officiers yaa beene la bãmb na n tɩg n taa n boala commandant Lengani bãmb sẽn boanda commandant Lengani wã bẽ bãmb da pa paamd b ye la bãmb sẽn boal b woto n pa paama commandant Lengani na n wa lebgame n bool bãmba a wĩngame tɩ b sẽn bool bãmba bala b na n kell n togsa bãmba haya rɩk neb tao-tao n kẽng n tɩg neutraliser FIMAT la tɩ m yet tɩ b sẽn boond ne nasaar tɩ Force d'intervention du ministère de l'Administration territoriale et de la Sécurité wã bala b tẽedame tɩ nin-kãensã yaa neba sẽn pẽ Tʋma Sankara b tõeme n wa yiki n yet tɩ bãmb pa sake sã n ne a tɩɩbo Wedraoogo sẽn wĩnigã a wĩnga n bat tɩ b kõ bãmb so tɩ bãmb sã n kẽng n tɩg n taa bãmb maan b sẽn sõmb n maan bũmb ninga wĩngame kẽng n tɩg n pãb nebã b namsba kʋʋb meng sã n sõm n kʋʋme bɩ b kʋ taoor dãmbã b yõgb n kẽng prison. Dẽnda commandant Lengani sẽn n gom ne bãmb woto wã bãmb na n sɩd yikame tɩ bãmb yek taab Senɛke n na n kell n kẽngẽ sã n ne sul ninga b sẽn wilg tɩ b sõm n kẽngame n tɩg n ges neb nins sẽn be beene wã yella. Donc bãmb sẽn tɩg n ta wa bala bãmb na n yiisa bugraado n wẽ yĩngri bãmb sẽn wẽ yĩngrã ay ned ba yembre pa lebge n na n wẽ wala bugraoogo sã n ne zĩigã pʋgẽ ye yaa rẽ n kɩt tɩ bãmb bãngẽ tɩ nin-kãensã pa nebã sẽn dat n kẽ maoor pʋgẽ ne bãmb ye. Dẽn kɩtame tɩ mam kell n na n kẽng tɩrga n kẽng n tɩg n sɩg ne ninga sẽn bɩ a zakã noorã yaa yẽ n na n boola a diara n leb n paasa Teodoore yaa nin-kãensã n na n wa tɩ tõnd lagem taaba n na n maan couvre-feu wã yʋngame tõnd n lagem taaba n gilgi sẽn kẽnd ne wala couvre-feu wã wɛɛngẽ. Dẽnd b sẽn da yet tɩ mam tɩg n maan yɛl ninsã mam sẽn kẽngã mam pa tɩg n maan woto ye la ada tɩɩbã Wedraoogo na n kell n kẽngã taoor n wilgi tɩ bãmb menga yã yõ tẽgre sẽn kẽnd ne wala yel-kãngã wɛɛngẽ bale bãmb maana roogo wingame tɩ yaa décembre kiuura sẽn 14 1989 yʋʋmde la ned Sankar kũumã yʋʋmã yiib loogr poore la b na n kell n wa yõk bãmb woto. Dẽn yaa bãmb sẽn wa n sogend b Noɛl pʋga la b kell n yãk bãmb zoa meng menga t'a na n kell n wa yõk bãmb woto b sẽn yõk bãmb woto wã bãmb paama namsg buud tor-tore bala wingame tɩ bãmb ra rat n lagma a Le Lion rat yaa Bukari Kaboore kʋdg bõn-yɛɛgã tɩ b maan coup d'état. Dẽnd b sẽn yõk bãmba woto yaa yʋʋmã yɩ param la bãmb sẽn na n maan doogã yʋʋmã yiibã me b sẽn wa n na n yiis bãmba me not rãmba ra tɩ bãe nins b n tall n sẽb bãmb nusã ra pa tõe n le yãk ye wa n lebga sudɛɛ dãmb la b na n kẽng n tɩg n boole tɩ b na n wa yãk bãmb bãensã sẽn be bãmb nugẽ wã. Neb ninsi sẽn boond la b kot n tɩ tẽngã naabã loola bas naamã nimbã manem ratame tɩ tõnd tẽngã yigemsã rũn-kuri y sã n na n gese a rok makisã ka bo loorã pa tõe n yeel tɩ ned tã sob n sood sã n sẽn namsde tõnd tẽngã yaa MPP taoosb Alassane Bala Sakande n zẽ koe-kãngã rũndã daar b sẽn sɛge MPP wila sẽn be Kadio kaane wã yaa rẽ n so tɩ b na n boole nin-bʋɩda MPP tabisã b yãnd wa ned a yembre n tõg n teele tẽngã taoor soaba tɩ tẽngã kell yãndsa wila wotone rẽnd sɛka wakat tʋmd n taasa Bintu Kindo Fati Sankara maana kaseto y na n kelga vẽenem. Sɛka MPP taoor soaba sẽn tall ne MPP wila sẽn be Kadio ka wa yaa sẽn na yɩl n gome tẽngã nugã sẽn yaa to-to yaa rẽ tɩ neb kẽer sẽn gom tɩ tẽngã taoor sa pa tõe n zab ne tãnsab n soodsa Alassane Bala Sakane wingame tɩ pa tẽngã naab yel ye bala rokma Christian Kabora yembre pa tõe n tõog tʋʋmda ye d kelgba. A sã wa lebg tɩ b sãam tẽnga tɩ b yõ tẽnga tɩ b yiki na yẽl t'a rok yẽrge m dat n soki lame n gese est ce que yaa rok n tar terrorisme solution la a roka yen ye henda tõe n regle la terrorisme solution wẽnd ninga yaa segonde t'a maan wotone. Yaa zãma nin-buiid la naam wɛ f yikd n baoora naam n dat tɩ neb kiidẽ la moosã meng neb sẽn nong naamã yãmb yẽ ãna t'a yik n tɩ yetɩ rat n yɩ yaad naam pɛdem me be be tɩ yaa politik yelle d yẽ neb sẽn kẽng bal tẽng sẽn bal yetɩ a rok keng ka sig yãmb ka na n seo la terrorisme ne naam baoob yaa modɛl bʋgo. La kẽer sẽn gã saagd n dat n kẽn n lub naamã Alassane bala sakan wingame tɩ pa kẽna wakat la woto ye b ket n gomda ne tõndo. Yaa rẽ la tõnd dat n kos nebã sẽn yikdb tɩ b maan kẽna tɩ b yɩ woto b maan sugr tɩ sasa wa ka kẽn sasa ye d yeelame tɩ d naag taaba n zabe ne tẽnsb soolsã d wilgame t'a rɔka yen-yen tãa ka tõe n zab ne tẽnsb soolsã ye abada waka zaa yel-gãnda rãmb yen-ye b ka tõe politik rãmb me b ka tõe ye nin-buiidã yen-ye woto ka tõe VDP rãmbã ka tõe tõnd sẽn na n tõog n zab ne tẽn-sob soolsã yaa tõnd sẽn na n yik n naag taaba noorã yembre sʋʋrã yembre. Yaa rẽ tɩ b taasd MPP tãbiisã tɩ neb la nins n kẽnd n dat t'a rokmã Christian Kabo sig n bas naamã paa roka yembr bal la b rat n dig ye yaa naamã gill la b rat n tus n lubi. Rok dégage, rok démissionne ka rok dégage dɛ yaa MPP démissionne, MPP dégage yaa Muni yẽrge yaa Fatmata yẽrge ka le rat n yãnd yãmb ye biirã wa tẽeg tɩ yaa rokdɛ yaa tõnd fãa dẽn tõnd sẽn maan yood-yood tɩ bãmba ree naamã wa ned yembr sẽn tɩ tõnd pĩnd na fẽ kogse. Dɩla Alassane bala sakan kell n kosa MPP tãbiisã tɩ b gã taaba tɩ naamã kell n yalsa wɩɩla. Kibɛ na kẽnga taoore tɩ na n wilgame tɩ n sɩng ne wotone yãmb sã n dat n tʋg lig sẽn tũ ne sãng tʋʋm noorã bɩ rat n deega ligd yaa zaalem na n yɩ wotone n tall n tã janvier kiʋraam nuwã sẽn watã rẽnd yaa sãng tʋʋm noorã taoor Damasa kibã kɩdbã zaame n na n tõg n kõ vẽenem ne bãmb tʋʋm noorã sẽn tʋmde la a sẽn wa n na n yʋlse nin-buiidã tõnd kasɩta soaba yaa Micheline Zãongo. Tʋʋm noor na ninga b sẽn boond tɩ sãnk businessa beene ned sã n dag n dat n toog ligdi a rag n yaa zaalem tɩ fo sã n dag n dat n dee ligdi koabg pʋgẽ yaa wakil la b rag yãkda la marsã n na n tɩg n tã janvier wã chuuga rasem a nu ad fãa lebga zaalem Adraman kẽndr beoog sẽn yaa tʋʋmdã taoor soaba b paasda tõnd vẽenem. Tõnd gesame tɩ tõnd tõe n kẽnga taoore n pʋʋs Burkina Faso nin-buiidã fãa tũ barka ne tʋʋm ning sẽn tʋm tɩ sãng tõog n tar niveau kada wã tɩ tõnd yã yam yãkr zaabrã n na n kɩ tɩ sãnka rũndo a fãa lebg zaalem pa wa zaalem ning nebã fãa tũ n gomd yã kẽmpd yend n maan zaalem la b maan kẽmpd yend tɩ yaood be beene wã ye tõnd nengẽ wã fo toorgã yaa zaalem ningr yaa zaalem fãa na yetg n retire yaa zaalem n nan kɩ tɩ ned fãa maana a fɛtsa ne laafɩ. Sẽn na yɩl n sõng nin-buiidã ligdã toolg wɛɛngẽ ad sãnk business rãmba bãmb wa neb tʋʋm tɩ paale b sẽn boond tɩ carte sãnke ne tʋʋm tɩ kãngã b wilgame tɩ ka le yaa tɩ lɛ tɩ ned paam portable b sẽn boond tɩ androyida n yaool n tõog n toog ligd ye Adraman kẽndr beoog ket n paasda tõnd vẽenem. Sã n ka pa yetɩ yaa neb sẽn tõe n tar android rãmba le tõnd ma rãmbã n lagm n zĩib sora noor n koosdẽ wã tõnd baab rãmbã n zĩib sora zõor n koosdẽ wã yãmb n yet tɩ zaabrã sãn ta tɩ ned sã wa ta n yãas noorẽ wã n da fo bũmb tus piige fo pa mi yaa ãn lood n get fo sɩ tus piige ye la tõnd sãn tõog n tall carte kada tɩ ned wa tõog n ra ne fo karta fo rɩk f karta t'a soaba tõog n ra ne karta a pa mi yaa koabga yaa 14 yaa 10 la b n dɩp fo wã walle a rag n pa mi meng tɩ fo koosa bũmb meng ye yaa sécurité wʋsg n kõ nin-buiide. La yaa tɩ tẽ tɩ sãnk yaa ligd tʋʋm noore Burkina kam meng sẽn vigla la b wilgdame tɩ tʋʋm noor kãngã zoe n bee Burkina tẽms sẽn ta bãmb pistã la bãmb raaba yaa saa Burkina n wee vɩɩsã naasã fãa n zʋʋg n tɩ tã Afrik tõre. D na n kẽnga Sisili province n wilg yã tɩ yaa yʋʋm pisib la woto ne tʋʋm no-kãngã sẽn be n tʋm ne nin-buiidã laafɩ na tõog n kẽng taoore Burkina Faso kaane yaa tʋʋmd ning sẽn boonde ONG Opérere in Africa y sẽn na n gese tʋʋm no-kãngã tʋmdame a pa rɩk ligdã lʋɩs taoore la a sõngra nin-buiidã tɩ b tõe n paame b laafɩ wã gesgo baa wupere rãmb fãa gill kɛpe b maandame rẽ ne tʋʋm taaga Daooda yam weoog zẽka b naoore n na n tɩ paame tʋʋm no-kãngã taoor dãmba n dɩk vẽenem yalengo n taas tõndo. Ad sul ninga b sẽn boond tɩ Opéreren in Africa ad yaa Allemagne sulli b tʋʋmde ad yaa na tõog n sõng nin-buiidã tɩ b paam laafɩ ad leo sẽn yaa Sisili provinsa soogo ad sul kãngã lugla log-to yɩ-kãsenga sẽn get tɩ nin-buiidã laafɩ yelle ned ninga sẽn geta log-to yɩ-kãngã a Dr Omar Ouedraogo. Da sɩnga ne opération rãmba log-tor yɩɩre sẽn be leo. Donc mosã mosã n zems yʋʋma nii d tolg n me tõnd log-tor yɩɩre n sõngd nebã ne tɩbsgɔ. Tõnd log-tor yɩɩrã be Leo. Leo yaa province de la Sissili soogo. Donc sã n kẽ Leo pʋgẽ, yaa secteur 2, Gãna sora zug la tõnd log-tor yɩɩrã be be. Log-tor yɩɩrã b sẽn lugla leo soogã, ada tʋʋmde ad yaa na tog n sõng nin-buiidã tɩ b paam laafɩ sẽn tog n yɩɩda sẽn kẽ nin-wu-peerã wɛɛngẽ. Yaa gesg woto n gʋls tɩɩm tɩ tɩp ne tɩ biisɩ piki rãmba d tʋmda lame. Fo sã n wakame tɩ bãaga yaa opération bãaga, tõnd me d maanda opération rãmba. Opération rãmba yaa ka-tɛka, bala kẽer beeme tɩ yaa wa pagba la taoor bãasɛ ou bien bãmb boond tɩ fistule namba ne prolapsus rãmba ne bioko fibrome rãmba, yẽ pagba bãasɛ tɩ opéda bãmba. Le paase sẽn boond tɩ wala kʋɩɩsmã põosɛ, opéda bãmba, ou bien rʋʋd koom bãaga sẽn boond tɩ prostate rãmba, opéda bãmba. Nina rẽmba me wala log-taoomã beeme opéd nina. Donc yaa tʋʋmã yaa wʋsgɔ, opération rãmbã yaa wʋsgɔ. Asa wakat ninga kom neb n be tɩ bugmã yõba tɩ nusã kol taaba, opéda bãmba fãa. Sã n yaa ne centre médical chirurgical docteur Sedgo, ad b paamda sõngr hal sõma sẽn kẽer ne Allemagne sullã b sẽn boond tɩ opéreren in Africa. Zõ-rãmbã sõngrã yaa bugsã yiibu. B sõngda tõnd ne wala tʋʋm teedo n boond tɩ matériel technique. Yãmb sẽn kẽ balɔkã pʋgẽ n gesa, masin namba beebe ne appareil rãmbã wʋsg beeme. Yẽ fãa yaa zao-rãmb n sõng tõndo tɩ yɩ nasa tẽngã waabo. Wakat ninga b sãn tar sẽka nimba wat n wa sõng tõndo ne opération bãmb boond tɩ opération zisda, opération ninga tõnd sẽn pa tõe n maane, bãmb me mi wat n sõngra tõndo. Rẽ yaa sõngra tõndo, bala sã n wa woto a woogda bãad rãmba, dépense rãmba. Donc sõngra yaa zĩ-kãnsa. Le paasɛ mi sõgra ne tõnd lagf bilfu na yɩla tɩ b paam n yao log-taoomba sẽn be ka wa dépense nambã be be tɩ bãmb me sõngd tõndo. A log-tor yɩɩra b sẽn ninga leo woto wã, ada yaa sababo n fãagd nin-buiid hal kẽengo d sã n tiki ne Kadiatou Sonde sẽn yɩ Numbiɛlle n leb n paasa Kalifa Milogo sẽn yɩ Bobo soogã n yãag b neba n wa n na n bao laafɩ. M ma bãagã sẽn tar woto yʋʋmd fãa b ningda la koomda. Tõnd wa n kẽnga logtr yir yembre tɩ mazoorã wilg tõnd ka zĩiga tɩ bãmb wãm tɩ nasaar dãmbã mi wat ka n tɩbsd woto bã bãmba buudu la a kõ tõnd a contact n wilg tõnd a zĩig n kõ tõnd dat na ninga b wata yẽ wilg la tõnd wa kaana tɩbsga. Tõnd sẽn wa b zãa tõnd sõma, b reng n yãka zɩɩmã n gese, lebg n maan wa paasa radio rãmb n gese yetɩ tõe n yãkame. B kẽesa la jeudi raar yibeoogo 10 heures, b leb n yiisa lame, a paama laafɩ, a pa yɩ toog ne n tar koɛɛ ne log-toɛɛmbã n pʋʋsdba barka. Wẽnna yaoob tʋʋmdã gilli, wẽnna paas b paoongo, wẽnna kõb tõog sẽn yɩɩd yõ tɩ b kell n tʋmdẽ. San 2 lo, den nin man kɛnɛ, an bɛ to k'a fila kɛ. Bon, bana nin ma nɔgɔya. Yaa na maan yʋʋma yiib la woto mam pʋgsara sẽn pa kɛgemde tõnd tɩbsa la zĩig-zãng fãa la ayi tɩ tõnd pa lebd poorẽ ye. Yũurã yɩ bilfu ay la n tar n tar wã a tara be ne lebgr wakat fãa la tõnd tẽngẽ wã ned a yembr n da be beene yaa log-tore tɩ boond t'a a Piyɛɛre. Tõnd kẽng n tɩg n yã a Piyɛɛrã mosã. A Piyɛɛrã na n wilg tõndo tɩ ade ad biigã tõeme n tɩbse la biigã pa tõe n tɩbs beene tɩ sã n pa mikame tɩ tõnd waa wala hal leo. Yaa rẽ n ket tɩ arzũma noba m kiuda n pi la a wa yaa tõnd na n yi bobo n na n dɩk leo sore. Tõnd sẽn wa n tɩg n ta leowã ayo d paamame tɩ biigã yẽ b maan opération wã, maan opération wã ay kell n zemsame. Yaa rẽ n kɩ tɩ tõnd kell n na n bẽde n pʋʋs sul ninga sẽn sõnga tõndã tɩ wẽna kell n ning b sulla barka, wẽna kell n kẽng ne b tʋʋmda taoore. Tiɲɛna, fori yɛrɛ kɔni, an tɛ se ka olu fɔ. Ad baa ne log-tor yɩɩrã sẽn tar pak n taar ne ONG Opéreren in Africa, ad b ket n tara zu-loeese yaa sẽn kẽede ne na tõog n paam log-toɛɛmbã tɩ seke. A docteur Omar Ouedraogo. Tõnd zu-loees ka, bon, yaa. Log-taoomã sẽn tʋmd ka wa, wala n boond tɩ infirmière rãmba woto wã. Bon, sõora pa sek tõnd sɩno docteur rãmba fãa beeme, bala log-to-rɩ sẽn yaa log-to-rɩ sẽn tʋmd n pa baood yõoda, leta wã sõngda tõndo. Leta wã zoe n waa ne log-taoomã n kõ tõndo la sõora pa ta ye tɩ d rat n boong leta wã tɩ yẽ me modg n sõngd n paas n yɩɩg woto. Ad yaa yʋʋm pisi la wotone la sul-kãngã sẽn boond tɩ opéreren in Afrika sẽn be Burkina Faso kaane n sõngd nin-buiidã ne b laafɩ wã sẽn tog n yɩɩda opération rãmba zĩigẽ. Ad b rõonega b tʋʋmdã n kẽng taoor n paase, ad b me kolɛɛse n na n kõ tẽng ninga b sẽn boond tɩ Sisili wã sẽn yaa leo tẽn-bila yembre. Dẽne na n pʋse tɩ m taaga Daooda yam-weoogo barak wɩsg neb sẽn dɩk vẽenem ning n taas tõndo tʋʋm ning sẽn tʋmde leo tẽngã pʋgẽ wã. Wẽnd maan log tɩ yik-kãngã sababo zĩ-kãngã me la na n pʋsẽmã Savane TV get pa fãa gill kɛpɩ la d kõ taab beoogo n leb n dɩk sã ne kibã yaa ne moorã n taas yẽd pʋʋsɩ la barka.